Bore da, a chroeso i wasanaeth boreol Eglwys Dewi Sant ar Ŵyl yr Holl Saint. Mae'r ŵyl hon ag arwyddocâd arbennig iawn i ni yn Eglwys Dewi Sant. Ar Ŵyl yr Holl Saint 1956, 64 mlynedd yn ôl i'r diwrnod, symudodd yr eglwys i'w adeilad presennol yng Nghilgant Sant Andreas. Am bawb o'r saint y sydd o'i gwaith yn rhydd, bu'n dy gyffesu yn y byd trwy ffydd, dy enw, Iesu, bendigedig fydd. Am bawb o'r saint y sydd o'i gwaith yn rhydd, fu'n dy gyffesu yn y byd trwy'r ffydd. Dy enw Iesu, bendigedig fydd. Haleluia, haleluia. Tydi ei craig, ei tŵr a'i nerth wrth raid, tydi ei llywydd yn y gad ddi-baid, tydi yn amder nos yn llewi'r gair, Haleluia. Haleluia. O gymun y gwych, cymdeithas wir a'r tad, hwy mewn gogoniant ninnau yn y gad. Un ydynt arnot ti trwy ddwyfol rad. Haleluia, haleluia. Ond wele, mae yn torri loywach gwawr, daw'r gorfoleddu saint yn dyrfa fawr. Mae brenin nef yn ymdaith heibio nawr. Haleluia, haleluia. O bellter byd ac o'r ynysoedd lan drwy byrdd o ber, daw'r dorf gan chwyddo cam. O fawl i'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân, Haleluia, haleluia. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thrugaredd. Bydded i'th nerth orchfygu ein gwendid, i'th lewyrch oleuo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy Fab, ein Gwaredwr, Iesu Grist. Amen. Arglwydd trugarha, Arglwydd trugarha, Crist trugarha, Crist trugarha. Arglwydd trugarha, Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Er mwyn dy Fab Iesu Grist a fu farw drosom, maddeuai ni'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir edifeiriol, a drugarhao wrthych a'ch rhyddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fodd. Moliannwn di, bendithiwn di, a folwn di, gogonefwn di, diolchwn i ti am dy fawr ogoniant, Arglwydd Dduw, Frenin nefol, Dduw Dad holl alluog. O Arglwydd unig Fab Iesu Grist, o Arglwydd Dduw, oen Duw, Mab y Tad, sy'n dwyn ymaith bechod y byd, trugarhau wrthym, trugarhau wrthym, tydi sy'n eistedd ar fy heulaw Duw Dad, derbyn ein gweddi, Derbyn ein gweddi, oherwydd ti yn unig sy'n sanctaidd, ti yn unig yw'r Arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r Ysbryd Glân, sydd o'r uchaf yng ngogoniant Duw Dad. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Amen. Amen. Y colect ar gyfer Gŵyl yr Holl Saint. Gweddïwn. Holl alluog Dduw, cysylltaist ynghyd detholedigion yn un cymundeb a chymdeithas, yn nirgel gorff dy Fab, Crist ein Harglwydd. Caniatau ni ras i ddilyn dy saint gwynfydedig mewn buchedd rinweddol a duwiol, fel y delom i'r llawenydd anrhaethol hwnnw a baratoaist i'r rhai sy'n dy wir garu, Trwy Iesu Grist, dy Fab ein Harglwydd, i'r hwn gyda thy di a'r Ysbryd Glân, y bo'r deyrnas, y gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o Lyfr y Proffwyd Jeremeia. Y mae'r dyddiau'n dod, medd yr Arglwydd, y gwnaf gyfamod newydd â thŷ Israel ac â thŷ Juda. Ni fydd yn debyg i'r cyfamod a wneuthum â'i hynafiaid, y dydd y gyfeiliais yn eu llaw i'w harwain allan o wlad yr Aifft. Torasant y cyfamod hwnnw, er mai myfi oedd yn arglwydd arnynt, medd yr Arglwydd. Ond dyma'r cyfamod a wnaf â thŷ Israel ar ôl y dyddiau hynny, medd yr Arglwydd. Rho fy nghyfraith o'i mewn. Ysgrifennaf hi ar eu calon, a byddaf fi'n Dduw iddynt, a hwythau'n bobl i mi. Ac ni fyddant mwyach yn dysgu bob un ei gymydog a phob un ei berthynas, gan ddweud, Adnebydd yr Arglwydd. Oblegid byddant i gyd yn f'adnabod, o'r lleiaf hyd y mwyaf ohonynt, medd yr Arglwydd. Oherwydd maddeuaf iddynt eu drygioni, ac ni chofiaf eu pechodau byth mwy. Odnwch yr arglwydd ei saint ef, oherwydd nid oes eisiau, nid oes eisiau ar y rhai a'i ofna. Bendithiaf yr Arglwydd bob amser, bydd ei foliant yn wastad dan f'angenau. Yn yr Arglwydd yr ymhyfrydaf, Dyfed i'r gostynedig glywed a llawenychu. Ofnwch yr Arglwydd ei saint ef, oherwydd nid oes eisiau, nid oes eisiau ar yr rhai a'i ofna. Mawrygwch yr Arglwydd gyda mi, a dyrchafwn ei enw gyda'n gilydd. Ceisiais yr Arglwydd, ac atebodd fi am gwaredu o'm holl ofnau. Ofnwch yr Arglwydd ei saint ef, oherwydd nid oes eisiau, nid oes eisiau ar y rhai a'i ofna. Gwersyll angel yr Arglwydd o amgylch y rhai sy'n ein ofni, ac y mae'n eu gwaredu. Profwch a gwelwch mai da yw yr Arglwydd, gwyn ei fyd y sawl sy'n llochesu ynddo. Ofnwch yr Arglwydd ei saint ef, oherwydd nid oes eisiau, nid oes eisiau ar y rhai a'i ofna. Ofnwch yr Arglwydd ei saint ef, oherwydd nid oes eisiau ar y rhai a'i hofna. Y mae'r ymffafwyr yn dioddef angau ac yn newynu, ond nid yw'r rhai sy'n ceisio'r Arglwydd yn brin o ddim da. Ofnwch yr Arglwydd ei saint ef, oherwydd nid oes eisiau, nid oes eisiau ar y rhai a'i hofna. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Matthew. Gogoniant i ti, O Arglwydd. Pan welodd Iesu y tyrfaoedd, aeth i fyny'r mynydd, ac wedi iddo eistedd i lawr, daeth ei ddisgyblion ato. Dechreuodd ei hannerch a'i dysgu fel hyn. Gwyn eu byd, y rhai sy'n dlodion yn yr ysbryd, oherwydd iddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn eu byd, y rhai sy'n galaru, oherwydd cânt hwy eu cysuro. Gwyn eu byd, y rhai addfwyn, oherwydd cânt hwy etifeddu'r ddaear. Gwyn eu byd, y rhai sy'n newynu a sychedu am gyfiawnder, oherwydd cânt hwy eu digon. Gwyn eu byd, y rhai trugarog, oherwydd cânt hwy dderbyn trugaredd. Gwyn eu byd, y rhai pur eu calon, oherwydd cânt hwy weld Duw. Gwyn eu byd, y tangnefeddwyr, oherwydd cânt hwy eu galw'n feibion Duw. Gwyn eu byd, y rhai a'r eludwyd yn achos cyfiawnder, oherwydd iddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn eich byd, pan fydd dynion yn eich gwaradwyddo a'ch erlid, ac yn dwaed pob math o ddrygair celwyddog yn eich erbyn, o'm hachos i. Llawenhewch, a gorfoleddwch, oherwydd y mae eich gwobr yn fawr yn y nefoedd. Felly, yn wir, yr erlidiodd dynion y proffwydi oedd o'ch blaen chwi. Dyma efengyl yr Arglwydd. Moliant i ti, O Grist. Gwyn eu byd y rhai sy'n dlodion yn yr ysbryd, oherwydd iddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Y drydedd adnod o'r bumed bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Mathew. Dwi am ddechrau fy mhregeth y bore 'ma trwy ofyn cwestiwn. Mae'n gwestiwn bach digon syml, ond efallai nad yw'r ateb mor syml â hynny. Dyma'r cwestiwn i chi. Pwy yw'r saint y cofiwn ni amdanynt heddiw ar ŵyl yr Holl Saint? Efallai bydd yr ateb yn eich synnu chi. Mae tueddiad gennym, pan feddyliwn i am y saint, i feddwl amdanynt fel y ffigyrau hynny yn eu gwisgoedd crand sy'n edrych i lawr arnom o'r ffenestri lliw yn ein heglwysi. Y gwŷr a'r gwragedd y mae'r eglwys yn eu cofio am eu ffydd a'u hamryw weithredoedd yn y gorffennol. Pan fo golau'r haul yn llifo trwy'r ffenestri lliw, daw'r saint yn fyw, gan daflu eu cysgodion ymryliw drosom a llenwi'r adeilad â phrydferthwch lliwgar. Saint y gorffennol o'i ffenestri lliw yn ein cynorthwyo ni i addoli yn y presennol. Neu efallai ein bod yn meddwl am yr holl saint sy'n britho ein gwlad, a'u henwau ar gof a chadw yn enwau ein pentrefi a'n heglwysi plwyf. Llan-non, Llansantffraid, Llandeilo, Llangrallo, Llanddewi, i enwi ond llond dwrn. Y gwir yw, ychydig iawn a wyddom ni am y mwyafrif o'r seintiau hyn. Mae hanes eu bywydau eisoes wedi mynd i ebargofiant, a'r hyn sydd gennym ar ôl yw ambell stori a chwedl yn amgylchynu'r gronyn o wirionedd, ac wrth gwrs yr eglwysi sy'n dwyn eu henwau. Yng ngeiriau emyn enwog Esgob Timothy Rees, sy'n cyfeirio at seintiau Cymru, Dewr y safent tros y gwir, bu eu pader, bu eu penyd, yn sancteiddio erwain tir. Mae ein hanes crefyddol yma yng Nghymru yn llawn o seintiau, a diolch i Dduw amdanynt. Neu efallai ein bod yn meddwl am y saint fel arwyr, cewri ac arloeswyr y ffydd Gristionogol, gyda nifer ohonynt wedi cyflawni pethau mawrion dros y ffydd, nifer ohonynt wedi eu merthyru oherwydd eu hamharodrwydd i wadu eu ffydd yn wyneb gwrthwynebiad ac erledigaeth lem. Mae hanesion eu bywydau wedi bod yn anogaeth i Gristionogion trwy'r canrifoedd. Ond seintiau y gorffennol yw'r rhain, y rheini a redodd yr yrfa heb ddiffygio, yn gadarn eu ffydd ac yn ddiwyd eu gwaith, Y saint hyn yw'r llu o dystion sydd o'n hamgylch ni, yr eglwys orfoleddus sydd wedi dod o'r cystudd mawr. Ond mae mwy i ŵyl yr Holl Saint na chofio a diolch am saint y gorffennol, er mor bwysig yw hynny i ni. Mae'n dda i ni gael ein hatgoffa o bryd i'w gilydd ein bod yn cerdded ar hyd llwybr y mae eraill eisoes wedi ei gerdded. Nid ni yw'r genhedlaeth gyntaf i godi croes a chanlyn Iesu Grist, ac nid ni fydd y dwethaf chwaith. Mae eraill wedi ein blaenori ni, ac yr ydym ninnau yma heddiw oherwydd bod eraill wedi ein meithrin ni yn y ffydd. Ac felly mae Gŵyl yr Holl Saint yn gyfle i ni ddwyn i gof y rheini sydd wedi bod yn ddylanwad ar ein ffydd ni, rieni, ffrindiau, cymheiriaid, athrawon, offeiriaid, pobl sydd wedi cael dylanwad arnom ac wedi bod yn ysbrydoliaeth i ni ar hyd taith ein pererindod ffydd. Unigolion sydd wedi ein cadw ni i gerdded ar hyd llwybr ffydd ac wedi bod yno i ni yng nghanol stormydd bywyd. Y bobl hynny, does neb yn mynd i enwi eglwysi ar eu hôl, neb yn mynd i ysgrifennu llyfr amdanynt, ond eto'n unigolion sydd wedi cael mwy o ddylanwad arnom ni a'n deall o'n ffydd nag unrhyw un o'r seintiau mawr a welwn mewn ffenestri lliw. Mae Gŵyl yr Holl Saint yn gyfle i ni eu cofio a rhoi diolch i Dduw amdanynt, gwŷr a gwragedd cyffredin iawn, ond mawr eu ffydd a mawr eu dylanwad arnom, a fu trwy eu bywydau yn gyfryngau i ni ddod i adnabod Iesu Grist. Oherwydd y gwir yw, nid arwr neu arwres, cawr nac arloeswr yw sant yn y bôn, ond un sydd, yn syml, yn dilyn Iesu Grist. Yn yr ystyr hwn, yr ydym ni i gyd, felly, yn saint. Sant Paul yn ei epistol at y Rufeiniaid a ddywedodd, Yr wyf yn cyfarch pawb sydd yn annwyl gan Dduw, a thrwy ei alwad ef, yn saint. Felly, nid gŵyl i ddathlu seintiau'r gorffennol yn unig yw hon, Mae hi hefyd yn ŵyl i ddathlu seintiau'r presennol, ie, chi a fi. Yn bennaf oll, y mae'n gŵyl yr Holl Saint yn ŵyl sydd yn ein hatgoffa ni ein bod ni oll wedi ein galw i fod yn saint. Ac mae angen i ni gael ein atgoffa o hynny'n fynych. I'r cwestiwn a ofynnais ar ddechrau'r bregeth hon, pwy yw'r saint y cofiwn ni amdanynt heddiw ar ŵyl yr Holl Saint? Yr ateb yw, chi a fi, a phob Cristion arall sy'n ceisio, sy'n ymdrechu i fyw bywydau ffyddlon i Iesu Grist. Nid pobl sy'n llwyddo i fyw bywydau perffaith, beth bynnag yw ystyr y gair perffaith, yw'r saint. Pan edrychwn ar fywydau'r saint, ychydig iawn ohonynt oedd wedi byw bywydau perffaith, dilychwyn, di-bechod. Pan edrychwn ni ar fywydau'r saint, Fe welwn fod nifer ohonynt wedi cael cyfnodau o amheuaeth, a chyfnodau pan oedd eu ffydd yn simsanu o dan amryw brofedigaethau. Nid perffeithrwydd eu bucheddau na chwaith gadernid eu ffydd oedd wedi eu gwneud yn sant, ond yn hytrach eu dycnwch a'u parodrwydd i ymdrechu ymdrech lew y ffydd. Ond mae'n rhyfedd pa mor anodd yw hi i ni dderbyn, neu hyd yn oed ystyried, ein bod yn seintiau yn unrhyw ystyr y gair. Cawn ein llethu gan deimladau nad ydym yn ddigon da neu yn ddigon ffyddlon i fod yn sant. Cawn ein cyhuddo o'n ffaeleddau, ac ar yr adegau hynny pan yr ydym wedi methu a chyrraedd y nod, ac felly teimlwn fwy o bechadur nag o sant. Teimlwn ein hangellyngdod yn llawer mwy na'n teilyngdod. Ond wedi dweud hynny, dyna un o nodweddion bod yn sant, sef cydnabod ein hangen a'n dibyniaeth ar faddeuant a gras Duw. Nid cryfder ei gymeriad sy'n gwneud rhywun yn sant, ond yn hytrach dyfnder ei angen am Dduw yn ei fywyd. Yn ein darlleniad o'r Efengyl y bore 'ma, fe gawsom ni ddechrau'r bregeth ar y mynydd, y deuddeg adnod cyntaf, sef y gwynfydau. Gwyn eu byd, meddai Iesu, gwyn y byd, meddai Iesu, y tlodion yn yr ysbryd, y rhai sy'n galaru, y rhai addfwyn, y rhai sy'n newynu ac yn sychedu am gyfiawnder, y rhai drugarog, y rhai pur eu calon, y tangnefeddwyr, a'r rhai a erlidiwyd o achos cyfiawnder. Yma, yn y gwynfydau, mae Iesu yn troi disgwyliadau'r byd ben i waered. Nid y cyfoethog sy'n etifeddu teyrnas nefoedd yn eu nerth a'u cyfoeth eu hunain, ond y tlodion yn yr ysbryd, y rhai sy'n gweld eu tlodi ysbrydol heb Dduw. Nid y grymus a'r gormeswyr fydd yn etifeddu'r ddaear yn y diwedd, ond yr addfwyn, y rhai sydd wedi gosod eu nerth yn Nuw. Nid y rhai sydd yn cael rhwydd hynt trwy fywyd heb ofid na gwae a fydd yn etifeddu teyrnas nefoedd, ond y rhai a erlidir o achos cyfiawnder, oherwydd iddynt sefyll dros y gwir, ac fel Iesu Grist ei hun, ddioddef yn achos cyfiawnder. Mae'r gwynfydau yn newyddion da i'r rhai sy'n ymgodymu â'i ffydd. Mae'r gwynfydau yn newyddion da i'r rhai sy'n teimlo nad ydynt yn deilwng o gael eu galw yn saint, oherwydd yn y gwynfydau fe welwn beth mae'n olygu i fod yn sant. Yn ôl y gwynfydau, y saint yw'r rhai, er gwaethaf eu ffileddau, er gwaethaf eu gwendidau, sy'n dod at Iesu â'i dwylo'n agored, gan ddibynnu'n llwyr arno ef i fod yn nerth ac yn oleuni iddynt yn eu bywydau. Yn nerth a gallu Iesu mae'r saint yn ymdrechu ymdrech lew y ffydd. Yng nghariad y maddeuant Iesu y mae'r saint yn byw, a thrwy ei wasanaethu ef yn Arglwydd y mae'r saint yn cyflawni eu gwaith ac yn rhannu ei oleuni ag eraill yng nghanol tywyllwch ein byd. Heddiw, ar Ŵyl yr Holl Saint, ie, cofiwn a diolchwn am bawb o'r saint, yn enwedig y saint a gafodd gymaint o ddylanwad arnom ni, ond hefyd diolchwn am ein gilydd ac am ein rhan yng nghymundeb y saint. Yr ydym ni oll yn saint yng ngolwg Duw, wrth i ni, yn ôl ein gallu, ymdrechu ymdrech lew y ffydd yn nerth ein Harglwydd Iesu Grist, a thrwy hynny, fod yn oleuni, ac yn obaith, ac yn ddylanwad ar eraill, er mwyn ei enw. Amen. Credo'r Apostolion. Credaf yn Nuw Dad holl-gyfoethog, Creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig Fab ef, ein Harglwydd ni, yr hwn a gau trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw, ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nef, ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl-gyfoethog. Oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, Cymun y Saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Un yw'r eglwys filwriaethus yn ei hymdrech ar y llawr gyda'r eglwys orfoleddus sydd yn dod o'r cystudd mawr. Gadewch i ni weddïo ar Dduw, y tystiodd ei saint i'w ogoniant. Bydded i'th eglwys, a dyladwyd ar sail y saint, fod yn ffyddlon i ddysgeidiaeth Iesu, er mwyn iddi fod yn gyffelyb iddo ef ym mhob agwedd ar ei bywyd, Bydded i'n gweddïau ni gael ein huno â mawl y rhai bendigaid yn y nef. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Gweddïwn dros fyd sydd mor aml yn fyddar i neges tangnefedd yr Efengyl. Gweddïwn yn arbennig dros wledydd sy'n ymgodymu ag ymlediad y coronavirus, yma yn Ewrop a rhannau eraill o'r byd. Arwain llywodraethwyr y byd i weithredu'n ddoeth ac yn drugarog er mwyn gofalu am y mwyaf bregus. Dyroi'r genhedlaeth hon yr ysbryd a ysbrydolodd y saint fel y gall pawb rodio yn ffordd cyfiawnder. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dysga ni adnabod sancteiddrwydd pobl eraill. Dyroi ni, ein teuluoedd a'n ffrindiau, y gras i fyw fel y dysgodd Iesu i'w ddisgyblion. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Cysura ac iachâ bawb sy'n dioddef, o ran corff, meddwl neu ysbryd, a phawb sy'n derbyn gofal a thriniaeth mewn ysbyty neu yn eu cartrefi. Boed rhwyddynt dewrder a gobaith yn eu trafferthion, a dyrroeddynt lawenydd dy iachawdwriaeth. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Diolchwn am y rhai sydd wedi addoli yn yr eglwys hon yn ystod y blynyddoedd a fu. Er nad ydym yn ei gweld mwyach, dyrroi ni gysylltiad parhaus â hwy, trwy weddi nes y daw'r dydd pan ymunwn â hwy yn addoliad perffaith y nef. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Bendithiwn dy enw sanctaidd am y gras yr unweddau ymlygwyd yn dy holl saint. Caniatau ni, gan ymlawenhau yn eu cymdeithas a chan ddilyn eu hesiamplau da, gael ein gosod gyda hwynt ar ddeheulaw dy fab yr ymddangosiad ef, a bod yn gyfrannog wrth deyrnas nefol. Trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. O Arglwydd am dysmaint fi yno tyman byw, gan ei dy waith fel nefol y fraint, ein diolchgarwch clyw. O derbyn am dysmaint ein mawl anheilwng hyn, ti oedd ei gwobr fawr ei maint, a'i can wrth rodio'r glyn. Yng ngrym y stormydd du, perffeithrwydd mawr ei ffydd, Ysbryd sanctaidd ynddynt fu, a nerth yn ôl y dydd. Un a sant yn dyhedd, i ti bo'r moliant mwy, o nerth a ninnau hyd a bef, bob dydd i'w dilyn hwy. Dyrchafwn ninnau gan unol gyda'r llu, i'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân, un Duw tragwyddol efry. Y mae'r Arglwydd yma, a mae ei Ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau. Yr ydym yn eu dyrchafu at yr Arglwydd. Diolchwn i'r Arglwydd ein Duw. Iawn yw rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ymhob lle yw diolch i ti, Dad sanctaidd, hollalluog a bythfywiol Dduw, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. sydd trwy ei angau ei hun wedi dinistrio angau, a thrwy ei atgyfodiad i fywyd wedi adfer i ni fywyd tragwyddol. Felly, gyda'r llu'r angylion a holl gwmpaenu'r nef, cyhoeddwn ogoniant dy enw, ac ymuno â hwy yn eu hemyn di-derfyn o fawl. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd Arglwydd Duw, gallu hannerth. Nef a daear sy'n llawn o ogoniant, llawn o ogoniant, Hosanna, Hosanna. Hosanna, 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 yn y goruchaf. Ac fe gofiwn sefydlu Swper yr Arglwydd trwy wrando ar eiriau yr Apostol Paul. Oherwydd fe dderbynies i oddiwrth yr Arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi, i'r Arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torrodd, a dweud, Hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn er cof amdanaf. Yr un modd, hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, er cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr Arglwydd hyd nes y daw. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg, canys eiddot ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn ennyd i fyfyrio ar y cymun bendigaid, ac ar orchymyn Iesu, gwnewch hyn er cof amdanaf. Gan gofio y troeon eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymun, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara, corff Crist, ac yfed o'r un cwpan, gwaed Crist, gweddïwn gyda'n gilydd. O wynfydedig Arglwydd, mewn undod â'th bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwynaf i ti fy enaid a'm corff, gan deir ewyllysio bod yn un â thi'n wastadol. Am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon. Gwnaf fy hun yn un â thi. Cofleidiaf di â chalon, meddwl ac enaid. Na foed fyth i ddim dy wahanu di oddi wrthyf, fel y gallaf byw a marw yn dy gariad. Amen. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, trugarha wrthym. Oen Duw Diolchwch i'r Arglwydd oherwydd graslon yw ef, a'i gariad sy'n dragywydd. Gweddïwn gyda'n gilydd. Dduw ffynhonnell pob sancteiddrwydd a rhoddwr pob peth da, boed i ni sydd yn teithio gyda'n gilydd fel dieithriaid a phererinion yma ar y ddaear, gael ein groesawu gyda'th holl saint i'r wledd nefol ar ddydd dyfodiad dy deyrnas, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Pwy yw'r rhain fel ser y nefoedd sy ger bron gorseddfainc byw? Mewn ardderchog aeraidd wisgoedd yn cydseinio clodydd y gwiw. Halleliwia, halleliwia, yw ei gorfoleddus gân. Dyma rai a ddaethant allan o drueni'r cysu mawr. Gwae a gofid fu eu cyfran cyn cael gwynfyd uwch y llawr. Hwy a olchwyd, hwy a olchwyd, oll yn y man yng ngwaed yr oen. Arglwydd cynorthwy a ninnau byth i ddilyn ôl eu traed, nes cyrhaeddyd gyda'r seintiau wir ddedwyddwch trwy dy waed. Yna canwn, yna canwn mewn gorfoledd gyda hwy. Gweddïwn am fendith Duw. Rhodded Duw ras i chwi ddilyn ei seintiau mewn ffydd, gobaith a chariad, a bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.